Já, góðan dæin. Í þessum einbandi ætla ég að kynna föll til sögunar. Við höfum hingað til verið að nota íminskona fórritunar atrið sem eru raunverulega lífsnaðsileg til þess að geta búið til fórrit. Til dæmis skiljurðisreikningar, yfrsreikningar og, og likjur, vallikjur, fórlikjur, gildisveitingar og þess aftar. En nú ætla ég að tala um föll sem að má svo sem segja sér ekki endilega lífsnauðsilegar til þess að skrifa fórrit, heldur mjög mikilvægt tæki til þess að gera fórritinu okkar læsilegri og í rauninni gera okkur einfaldar en um vik með því að e, skrifa fórrit. Ástæðinu svo að þöll gera okkur kleift að taka eitthvað tiltekki vandamál, bróta það niður í einstakar reyningar, og skrifa fall sem að leysir viðkomandi einingu. Þannig að við getum brotið forðið niður í einingar og skrifa fall sem að leysa sérskor einingu, þá eru við smánsam að leysa heiltar vandamálið með því að við erum að smækka búta það niður í einstakar einingar og leysa þessar einstakar einingar sérstaklega. Þessar einstakar einingar er síðan hægt að skrifa eða útfara með falli og það er eitthvað sem að er gríðarlega mikið lett fyrir eitthvað að ná tökum á þess að geta tekið lýsing á einhverju verkefni og brotiða niður í einstakar hlutdeiningar eða hlutverkefni og skrifa föll sem að leysa e, þessi hlutverkefni. E, þannig að læsileiki fóris verður mikið betri og þess að bróta það niður í einstakar einingar með föllum Og uh, jafnframt gera föllin okkur kleifta að nýta betur kóða, þurfum ekki að vera að endur taka einhvert kóða í forriði, heldur frekar að skrifa fall sem að framkvæmja þess að við komum til aðgerð sem við viljum gera þá nokkur um sinnum, það er kannski oftar en einu sinni. Uh, við skulum bara að dempa okkur strax í hérna eitthvað dæmu um fall. Ég hefði að skrifa hérna fall, ég kom með skrá sem heitir ing.pjöðsulón. Yng stendur hérna fyrir yngremynd og ég er leið myndið að skrifa fall sem heiti bara yng og hlutverk þessa falls er að bæta einum við intagsitt og þegar ég segi intagsitt þá er það þannig að sérkvæmt fall getur tekið null eða fleiri uh, parameter eins og það heitir á ennsku, uh, stundum notur við stiki fyrir íslensku. Þannig í þessu tilviki tekur þetta fall einn parameter eða stika Og ég ætla að kalla hann hérna bara num, þannig að hann stendur hérna fyrir number. Og uh, ég hef tví punkt hérna eftir þessari skilgreiningu þannig að það sem ég er að gera núna er ég er að nota def uh, líkilórið sem stendur fyrir definition að því ég er að fara að skilgreina þetta fall sem heitir ink sem að tekur einn parameter sem heitir num. Hvað gerir þetta fall? Það ég ætla að eiga mér hérna breytu sem heitir Result og Resultið einfallega bætir einum við num. Það sé að legg eitt við num og niðurstafan fer í Result og að lókum þá nota ég Return leikir orðið til að skila þessu gildi tilbaka. Þannig að þetta fall hefur ákveðin eigilega. Það hefur í fyrsta lagi mjög afmarka hlutverk og það er mjög mikilvægt þegar maður er að búa til fall að fall hafi skýr og afmarku hlutverk. Þetta tiltekna fall hérna hefur eingöngu það hlutverk að bæta einum við þang við sitt. Viðfang er það gildi sem ég mun senda hérna inn fyrir þennan parametr. Það hefur engungu það hlutverk, það gerir ekkert annað og þetta er mjög mikilvægt að tilika sér þegar maður er að skrifa frá öll að gera þau þannu garði að þau hafi mjög afmarkað og skýrt hlutverk. Ástæðin er svo að þar með verða þau betur endunítalegri ef þau hafa skýrt hlutverk og uh, það er engin uh, óvænt ekkert óvænt sem getur komið upp með því að kalla á fallið vegna þess að það er vita fyrirfram að það hefur svo skýrt hlutverk, það hefur ekki neitt side-effekt eins og stundum er sagt á einsku, það er ekkert auka sem að getur gerst með því að kalla á þetta fall heldur en nákvæmlega það sem að tilstendur. Þannig að hér er ég búin að... E skrifa þetta fall og, og ég talaði um þetta, um, þetta uh, skýra hlutverk annar sem er kannski hægt að benda á hér er að það tekur einmitt eitt eða er eitt parametri skilgjandu hér, ég þarf ekki að skilgja einna parametri það gæti verið að þetta tæki ekki við einum parametri og þetta skýlar bara einu hlut hérna og það tengist auðvitað líka hlutverkinu þetta hefur það hlutverk að hækka bara tiltegnan tölu sem kemur inn og skýla þeirri tölu tilbaka Nú, no, þetta var sérstaklega skilgrinning á falli og þá er spurningin hvernig nota ég þetta fall, hvernig kalla ég á það. Já, ég gæti hlutlega að mér sérna veri með í mínu aðal fórriti, input setningu, segjum hérna number er sama sem endaf input enteri in number, þetta höfum við nú síðan áður. Svona, þannig ég að ég beina notandan um að slá einn tölu, útur þessu kalli hér kemur uh, strengur og ég breyti honum hér í heiltölu og þá á ég þessa tölu nömbur. Það sem ég þá get gert, þess að kalla á þetta fatt sem ég er búin að búa til, þetta fatt sem heitir yng, ég get sagt uh, uh, Number, hvað er það að kalla þetta, Number Incremented, þetta er langt nabnabreitun, allt er lægi, Number Incremented, með nöðu við viljum haft að hafa lísandi nabnabreitum, er niðurstan að ég að kalla á fallið, yng, með þessari tölu sem að nótandi slóin hann er hluti af skilgreining á fallinu en settingin hér segðin hérna hægra megin við gildisveitinguna hún er svo kalla fallakall þannig að ennsku er þetta in, kallað invocation eða to call a function meðan að hér uppi eru við að tala um að við séum að skilgreina fall eða define a function þannig að það munur á þegar þetta falli skilgrein til þinn kóða, þegar Python tólkurinn sér þennan kóða þá gerist þið sjálf sér ekki neitt það er að segja að þessi kóði keirist ekki hann keirist ekki fyrir en að kallaði er á fallið hérna megin í, í, með þessari hérna segð e, niðurstaðan af þessu fallakalli er þá vantalega það að talan hefur verið hækku um megin og hún, hver tekur við því Jú, það er breytan nömpir ingrementið sem er tekur við niðurstaðinni Þannig að ef við prófum þetta og ég slæ inn hérna 5, já, takk ég eftir, hérna uh, er búið að vara með við því að þessi tala uh, sé ekki hérna Já, það, ég held reyndar að þetta að glint, hef, hefði glemt að brenda út. Hún segir reyndar hérna að, að það sé verið að senda tilbaka úr fallakallinu none. Og það er vegna þess að hér alltaf ég að segja return result. Result er saman sem none plus 1. Return er saman sem, ég ætla að skila þessu tilbaka sem er hérna result. Og þá fæ ég tilbaka hérna number increment sem einhver tala. Sko, tólkunni sér það að number er tala vegna þess að það er verið að leggja hérna einn við það, hérna sér hún að einn, einn er int. Uh, þá sér, sjáum við hér að result er int vegna þess að það er að leggja einn við einhver að tölu þar með er result líka int og þá er verið að skýla int tilbaka hér glemt hérna að taka fram result í rítumsettingunni. Þannig að núna get ég kert þetta aftur. Svona, og ég slæði en 5 og þá gerist ekki neitt vegna að þess að ég er ekki með printsetningu. Þannig að við skulum setja hana inn, print number, þetta kerði þó allavega, ég vildi nú vera að visslu um það, þetta kerði hjá mér. Svona, og þá fæ ég sex tilbaka. Við kerum þetta aftur og ég slæði náta og þá fæ ég nýju tilbaka. Þannig að þetta tiltekna fall virkar og eins og ég sagði án hefur þetta skýra og afmarkaða hlutverk og... Það er kannski ágætt að nefna hér að e, það sem að kom inn hér er, þessi breyta hérna nömm, í falla skilgjöningunni er kallað parameter eða stiki eins og ég sagði það á hann, en það sem að ég sendi, gildið sem ég sendi inn fyrir þennan parameter er kallað á ennskunni argument eða stundu kallað viðfang. Eittinn kallaði þetta stundum raunstiki á íslensku. Þannig að við sjáum að það er einn ákveðin munur að þetta, þessi breyta hérna, hún hefur ákveði gildi sem að er skipt út, eða skipt inná getur við sagt fyrir þetta nömm hérna. Þannig að hver svo sem tala nýjar hjá mér, ég slóin 5 hér, gildi 5 að, að mig sér, fallaskilgringunni mun fá gildi 5 þegar þetta fallakall er framkvæmt og þar með verður þessi breyta 5 og einlagt við breytuna og við fáum út 6 Annað sem er gott átt að segja á er það að er, er, er það hvað gerir strömmulega þegar þetta fallakall hér á sér stað Hvað gerist í kóðanum? Það sem gerist er það að það verður kallað á fallið þannig að flæði forriðsins stekkur raunvölda úr þessari setningu hérna nú með 6 yfir í setningu nú með, má segja, 2 hér í kóðanum. Og þessi print setting sem kemur að eftir, hún býður getur sagt, býður innan gæsalappa. Hún verður ekki framkvæmt fyrir að allur kóðinn í fallinu ink hefur verið keirður. Þannig að fyrst er, er setting nr. 2 hérna keirð sem leggur reytið við nömm, svo er niðustöðunni skilað, niðustafan kemur inn í breytuna nömbur engrementet og það er þá eftir það sem að printsetningin keirir. Þannig að það er mikilvægt að gera sér grein fyrir því að um býður það sem á eftir kemur þanga til að niðurstaðan úr fallinu er uh, orðinljós. Nú kannski síðasta sem að verður á benda hér er það að fall uh, styðja við það sem að heitir hjúpun eða encapsulation uh, og hvað þýðir það? Uh, encapsulation er það að, eða við skulum bara nota íslensk orðið að hjúpa, hjúpun uh, þýðir það að það er verið að hjúpa ákveðna virkni inn í fall. Þannig að það er ákveðin virkni sem ásist stað þegar við köllum á fallið yngjörna og svo virkni er hjúpuð inn í ákveða fall. Í því fælst meðal annar stað að það er ákveðin svona upplýsingahöld eða það sem á ennsku heitir information, information hiding sem ásist stað. Það er að segja Þegar ég sem forriðari kalla á falli yng, þá þarf ég ekki að vita hvernig falli yng er útfært. Einandi sem ég þarf raunverlega að vita er það hvert hver tilgangu fall sem sér, hverju það kemur til mig að skila. Ég þarf semst að vita raunverlega að þegar ég kalla á falli yng með einhverju tölu hérna, nömber, það sem munið þá gerast er að ég fái tilbaka tölu sem er einum herri. Það er eina sem ég þarf að vita. Ég þarf ekki að vita hvernig fallið yngi er útfært, hvernig forðarinn skrifaði til að fá fram þessa virkni. Og þetta er það sem heitir hjúpun og information hiding, að hjúpa ákveðna virknið í fall og sá sem fallið, að nota fallið, Information Hiding hluti af þessari hugmynd að hjúpa ákveðna virkni. Kanski eitt sem er líka gott að benda á svona alvi í blá lokinn, það getur því að þetta falling er þannig skrifað að það notar hérna uh, breytuna result sem að tekur við niðurstöðuna því að leggja eitt við Uh, viðfangið uh, og skila svo þeirri uh, því gildi, skildibreitunar vísvöld ég gæti spara mér smá kóða og gert þetta bara í einni settingu, ég gæti sagt hér, skilum bara byggt tilbaka segðinni num plus 1 þannig að num plus 1 er eitthvað gildi og skilum því bara byggt tilbaka á þess að setja þenn búa til einhverja millinniðustuðu og, og hérna skila henni En ef ég kæri þetta og ég slæði inn hérna nýju þá fæ ég tíu. Þannig séu að þetta virka líka og er enda mjög algengleið að skila bara beint tilbaka einhverju nýðustu, sérstaklega ef að svo nýðustu er tiltöfið einföld eins og nefnir í þessu tilveiki.